ikuti pada saat ini proses kita mengisi air di tambak dengan pompa mesin dari kebetulan ini ada ruap pasang yang memang harus kita isi air untuk kita penuhi tambak seluas 6,5 hektar. Dan ada teman kita juga di belakang sedang memupuk pinang ya. Pinang sudah kurang lebih 500 batang pinang. Ya. Belah iyalah. Pondoknya belah itu. Ini 4 kali 8 G ya. Proses ngisi dolarnya tak habis. Wangi aja kalau segini anak dia. Hah? Segini pondok kalau pandan wangi aja. Oh. Yang pinang batang kosong ya. Iya lah, cuaca pas bagus. Iya, kasih air ikut. Tapi pasti udah penuh lagi. Banyak isiannya tomat itu. Iya ke 5 liter. Iya lah. Taruh 5 liter. ikan dulu. Pompa. Kita coba pompa solar atau mesin kabota.
mulai masukkan air ya ke dalam kolam. Sampai ketemu mungkin bersama saya pada hari ini juga kawan-kawan menebur apa namanya pinang, bukit pinang ya. Ini sudah ditebur bukit pinangnya, bukit sekelilingnya. Ini ada lumayan ya, ada 500-an batang ya. Baik, terima kasih. Ketemu lagi dengan channel saya Muhammadin untuk berikutnya, selanjutnya menabur benih udang dan bandeng ya di lahan seluas 6,5 hektar. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.